Σφυρίζει πρώτη φορά, αρχίζει το παιχνίδι. Κατοχή για τους κίτρινους, για την Elfsport. Αντίθετο με τον Ζωάου Κορέα που αρκετές φορές μένει εξωτερικά και ο Τάνκοβιτς να συγκλίνει αυτός Εδώ πολύ. έγινε λάθος από τον Τάνκοβιτς. Ο Μπαϊτού κάνει ένα πολύ άστοχο σούτ. Ευτυχώς η μπάλα πάει έξω. Και ο Μπελάτσο, η παλιά βγήκε για τον Χουλτ. Απέφυγε τον Κορέα, ο Χουλτ κάνει το παράλληλο γύρισμα με τη μία το σούτ. Μαζεύει ο Ιβουσιτς. Γεκπέ. Και πάλι ο Άρπερ Ζένελη. Το παράλληλο γύρισμα και το γκολ. 1-0 για την Elfsport από τον Μπέσφορτ Ζένελη στο 1ο λεπτό. Σχετικά νωρίς η Elfsport ανοίγει το σκορ. Δεν λειτουργήσαν σωστά τα πράγματα εκεί στην άμυνα. Έγιναν λάθη και έρχεται το γρήγορο γκολ για τους κίτρινους. Για την Elfsport. Για τον Τράκομιρ, πρώτος στην μπάλα ο Ούμα. Άλλος ένας καλός συνδυασμός με τη μία το τελείωμα από τον Ζένελη. Τον Άρπερ Ζένελη μαζεύει ο Ιβουσιτς. Για να δούμε εδώ, ένας καλός συνδυασμός. Πάει ο Κορέα, πάει ο Ούμα κοντά του, τον κλείνει. Κορέα, πολύ καλή πάσα για τον Τράκομιρ. Περνάει ο Τράκομιρ, μπαίνει στην περιοχή, υπάρχει παράβαση, όχι, παίζεται λέει ο διαιτητής. Για να δούμε εδώ, Κορέα δίνει στον Τράκομιρ. Περνάει μπάλα κάτω από τα πόδια του Ελκμπερ. Εδώ δεν μου φάνηκε. Υπάρχει μια σύγκρουση στο γόνατο. Για να δούμε. Τον πιέζει ασφιχτικά ο αρχηγός των γηπεδούχων. Η παλιά για τον Ζάιρο. Φεύγει από κανονική θέση. Ευκαιρία για την Πάφο με Ζάιρο. Δεν θα γίνει το 1-1. Φεύγει από κανονική θέση. Βλέπετε πίσω από τον Γεκπέ. Δεν το πίστεψε. Έκανε την τρίπλα. Ξανά εδώ η παλιά από τον Μπρούνο ήταν εκπληκτική. Πήρε την μπάλα πλάγια όσο χρειαζόταν, αλλά δεν ήταν τρίπλα πάνω στον Κβίτα. Το σούτ είναι πολύ άστοχο. Κορέα κάνει σέντρα. Πάει μπάλα πίσω με Λιούσο, άστοχη κεφαλιά στο 32ο λεπτό. Αρκετοί παίχτες στο ύψος της μικρής περιοχής. Τάνκοβιτς εκτελεί, διώχνει ο Πέτερσον σε κόρνερ. Τώρα ο Κασέμ. Πολύ καλή πάσα του. Το φατσάριστο σούτ άστοχο από τον Κασέμ. Να συνεχίσει από εκεί που έμεινε στο πρώτο ημίχρονο η Πάφος, που πήρε ένα καλό ρυθμό. Για να δούμε εδώ τον Χελτούτ. Πάει από την εξωτερική και κάνει ένα πολύ άσχημο σούτ. Γίνεται η σέντρα. Ψηλά πάνω από την εστία. Ο Σεπάστιαν Χόλμεν για ένα κράτημα. Από τον Μελούσο. Και θα πάει στο VAR. Και δίνει πέναρτι. Δυστυχώς είχε κίτρινη κάρτα πολύ σωστά, θυμάσαι, από το 26ο λεπτό. Και κόκκινη κάρτα, ό,τι χειρότερο αυτό. Άρπερ Ζένελη απέναντι στον Ιβουσιτς, 51ο λεπτό. Όλα έτοιμα για την εκτέλεση του πέναρτι. Και η μπάλα στο δοκάρι, νέο σουτ, γκολ, 2-0 ο Χουλτ. Στο 59, εδώ ξανά η εκτέλεση. Από το δοκάρι, το δεξί του Ιβουσιτς, η μπάλα πήγε πλάγια. Όπως όλα τα γκολ εξετάζεται και αυτό. Το πλάγιο που δόθηκε για τους Σουηδούς. Ντράκομιρ, πήρε μπάλα ο Μπαϊτού, πρόλαβε τον Κβίτα. Προϋποθέσεις για τους Σουηδούς. Μπαϊτού, κάνει κίνηση ο Φρικ. Με τη μία το πλασέ του 3-0 για την Elfsport. Πάσα προς τα πίσω από τον Ντράκομιρ, δεν πρόλαβε ο Κβίτα. Ήρθε ο Μπαϊτού, απροετοίμαστη άμυνα. Ασίστ από τον Μπαϊτού, τελείωμα με τη μία από τον Φρικ και 3-0 η Elfsport, που παίζει με 11 εναντίον 10 λόγω της αποβολής του Μελιούσο από το 58ο λεπτό με δεύτερη κίτρινη κάρτα. Μια παλιά από τον Κβίτα για τον Ζάζα που είναι γρήγορος, τρέχει και ο Χόλμεν. Ζάζα, έγινε ευκαιρία, το πλασέ έξω, πολύ μεγάλη ευκαιρία ο Ζάζα στο 87. Νίκησε τον αρχηγό της Elfsport, αλλά δεν σημάδεψε σωστά. Πέναρτι που εκτέλεσε ο Ζένελη, μπάλα πήγε στο δοκάρι και ο Χουλτ έκανε το 2-0. Καθοριστική στιγμή, εδώ έγινε το λάθος και μπάλα έξω ευτυχώς.
za dres oranžovo-čierny, pretože naozaj fandíme ružomberskému a tým pádom aj slovenskému futbalu. Možno len pri práci stoperov, aby sa vrátiť s tým hráčom, súperovým, ktorý príde do stredového. Teraz pozor na túto akciu, pretože Ružomberčania prichádzajú o loptu. Zakončenie, ktoré končí v ružomberskej sieti hneď v 8. minúte. Skóre otvára Igor Ivanovič. Uvidíme ten súboj, po ktorom padol na zem zrejme Luterán. Spätná prihrávka od Česnokovova. No a Ružomberok musí riešiť veľký problém, pretože od 8. minúty prehráva 0-1. Táto strela nechytateľná na bližšiu Frivoldu Užhorod. No jednoducho znova sa musíme vrátiť k ružomberskému obráncovi, pretože on vlastne vôbec nerozšíril svoje telo. On proste si myslel, že keď ho postrčí trošku super, tak akože rozhodca to odpíska, aj keď to ešte kontroluje VAR. Muž, ktorý zanechal v Českej republike najvýraznejšiu stopu v zbrojovke. A práve jeho čarovná pravačka na hlavu Matúša Malého v 11. minúte. Traja, ako tam vleteli a jedného trafila lopta, to bol, dovolí si tvrdiť. 22 Šimon Gabriel, ak sme dobre videli. Je to tak, Šimon Gabriel. Nacvičený signál, hostia boli spokojní, že však tu máme 3-4 ružomberských hráčov, tých hravo ubraníme, však ostatní stoja za 16 a práve prekvapujúce tá trojica hráčov a v dobrom rozostavení na prvú tyčku do stredu a na druhú tyčku nabehla, lopta jedného trafila a to bol jeden veľmi krásny gól. Ale jeho prihrávka doľava na Seleckého úspešná nebola, ešte snaha Ružomberčanov vystreliť. Pretože prišli dve boli do priestoru brány, jedna bola gólová. Bolo by veľmi nespravodlivé. Výborný center, ešte možnosť na zakončenie, spätná prihrávka, Lavrinčík, lopta vypadla. Aj s prispením toho dážďa klského teréna mohol teraz Jan Hladík poslať Ružomberok do dvojgólového radostného opojenia. Tak ako čisto teraz Asrankulov odobral loptu Janovi Hladíkovi, ten ešte posiel! Chytím tie odrazené lopty, ale on tam naozaj išiel, pýtal si ten gól, hej, išiel do streleckej pozície. Gólový príspevok Jana Hladíka v prvom polčase. Muža, ktorý prišiel do Ružomberka už teda ako hráč tohto celku. Je naozaj neuveriteľný. Posiela par excellence, aspoň teda v úvodných 45 minútach novej sezóny pre víťaza Slovnaft Cupu. No a Alexander Selecký je na teraz hrdinom Ružomberka. 40. minúta. 2-1 a hneď je to o čosi veselšie. Česnoková prihrávka, ešte možnosť na zakončenie. Pozor na túto kombináciu Ružomberok. To bol Kostanaj. Ladla. David Henen, autorom gólu do šatne. Na britských ostrovoch hral aj za Fleetwood Town. Nepochopiteľne teraz odskočil Matúš Malý od hráča s číslom 77, ktorý vyrovnáva na 2-2. Škoda rečí, škoda slov. Ružomberok si opäť po svojich chybách strieľa vlastný gól. 2 nastavené minúty ešte do konca prvého polčasu, ale toto je veľká škoda, pretože atmosféra pod Čebraťom je naozaj fantastická. Center na hranicu. Záver prvého polčasu ako z veľkej knihy od Matúša Malého. Opäť výborný nábeh z hranice 11. Malý si našiel priestor, úplne ho nechal osamoteného. Pape Aliondiae. Ďakujeme ti veľmi pekne, pane, za to, že si urobil takúto cestu. Doslova až nedokončenú D1 pre Matúša Malého. 3-2. Teraz nechajú toho hráča Samučkého, nikto tam nejde. To neviem. Igor Ivanovič. Ešte je tam možno Krištof Domonkoš na lavičke, ktorý by mohol prísť zaštupovať ten stred poľa. Teraz sme sledovali výbornú individuálnu akciu Hladíka, ktorý by si za svoj herný prejav gól zaslúžil, ale za toto zakončenie ho pochváliť nemôže. Škoda, že sme to nevideli, tak to bolo famózne. Aj sa dobre rozhodol. Na bližšiu žrť je tam first. Tak sa nám to podarilo. Zlatá ruka Ondřeja Smetanu, zlaté
Zlaté slova Vlada Gofu, Matej Madleniak, 4-2. Pozrime si na prvú tyčku, na dvihnutie lopty, kde úmyselne vidíme tam troch hráčov. Na druhej tyčke, ktorí boli pripravení na doražku, všetko vyšlo. Vlado, Úžasné, úžasné. máš v tíme dvojmetrového obrancu. Prišiel tam nový stoper, ktorý má 190 cm. Ani jeden z týchto hráčov si nevšimli opäť ten nábeh z druhej vlny. Podobne ako pri prvom golu. Mne sa strašne páči, že to není len, že kopnime to desi do päťky a znepríjme život brankárovi a presaďme sa hlavičkou, ale ja tam vidím nacvičené veci, nie vždy vychádzajú, ale dnes to vyšlo 3-krát, čo je pomaly európsky rekord, 3-krát nacvičená štandardka, úžasné niečo, čo Ružomberok dokázal. Vidno, že sa na tento zápas pripravil, nič nepodcenil a na nich trošku kriticky, ale len preto... Z rohov, to píšeme hneď do Guinnessovej knihy rekordov. Skutočne nepamätám si za svoju hráčskú alebo trénerskú prácu, že by som videl takéto niečo unikátne. Ale ako bráni obrana, to bola... V prvom polčase inkasujete 2 góly z rohového kopu. Pochopím. Ale v druhom polčase máte tam dvojmetrového stopera, 190 cm vysokého hráča. A vy si necháte opäť z identického nábehu streliť 4. gól z rohového kopu. Milaninovičov nákop. Veľký večer na štadióne pod Čebraťom. Je podčiarknutý záverečným hvizdom Kyriakosa Atanasiua. Ružomberok zdemoloval Tobol 5 gólmi, aj keď inkasoval 2. Tak do odvety do Kazachstanu si nesie veľmi sľubný trojgólový náskok. V tretej nadstavenej minúte prvého polčasu zvýšil na 3-2 a v druhom polčase prakticky len minútu po striedaní zvýšil už na 4-2. Moment cu adevărat istoric pentru Corvinul Hunedoara, pentru această nouă echipă hunedoreană care astăzi joacă în cupele europene. Este meciul tur dintre PAC și Corvinul Hunedoara. Despre posibilitatea ca totuși Corvinul să intre în acest nou sezon. Bătut scurt acest corner. Să vedem dacă vine centrarea bună a lui Neacșa. Mingea este în care o reluare acolo. Șut, gol! Excepțional! Fabulos Buș! Buș, de departe cel mai experimentat jucător al formației hunedorene. Buș, la 31 de ani, înscrie, deschide scorul aici în minutul 9. Corvinul este a 6-a echipă cu care Buș joacă în cupele europene. Formidabil! Dar are 18 apariții în cupele europene. A jucat pentru CFR, pentru FCSB. Mingea. Asta e clar că portarul vede mingea târziu, e foarte bine plasată, mi se pare că e și puțin cam aproape de poartă. Bine că a fost acolo unde nu trebuie. Urcarea lui Iacob. Pasă destul de bună, până la urmă intervine însă Chinic. Hai că sunt groghi. Sunt groghi, pe jos la colțul scurt. Da, aici sunt suporterii formației hunedorene. Asta nu-i bună, e bună pentru maghiari. Ce ocazie! O punem la ocazii, dar măcar să se termine așa. Și a doua oară. Iată-l pe Sabo, pasă cu exteriorul. Multe ezitări acolo, putea să tragă direct la poartă, i s-a părut poate unghiul cam închis, s-a recentrat. Pentru Lefter, care altfel face parte din lotul României de U19. Portar tânăr, 19. Da, mai ales că pentru Liga a doua sunt alte impuneri. Să vedem aici, târziu iese portarul și cu toate astea nu profită. Bună aici, excepțională pasa. Preluarea nu e una deosebită, nu. A vrut să pună stop mai de aici. Portarul dormea. Și Roger pierde aici mingea ușor, deși de la el a plecat precedenta acțiune. Aici este pericol. Din unghi șutul este modest. Adversarul direct îl lasă în spate pe fundașul nostru stânga. Pierde acolo Manolache duelul. Da. Prima repriză a fost foarte bună, foarte bună. Repriza a doua a dispărut complet. Așa trebuie spus totuși că
Până la urmă, Pax este evaluată de Transfermarkt, pentru că e un site, să zicem, cu niște date destul de solide, undeva la aproape 10 milioane de euro. Aici e pentru Lupu! Gol! Lupu! Excepțională această acțiune, din nou îi prindem descoperiți, de data asta fără să mai încerce vreo preluare, ia mingea din prima, o bagă în poartă, 2-0. Bravo, măi, Lupule, din a treia ți-a ieșit. Din a treia ți-a ieșit. Asta o bagă în poartă așa, la mustață. Tot așteaptă salvarea de la marginea terenului, portarul și jucătorii maghiari. Greșeala lui Sabo, aș zice, care îl pierde de sub control pe Lupu. Bravo. Sabo se uită la el, Lupu primul la minge, ce timing! Europa League, Corvinul conduce în deplasare 2-0, Pax. Că mi s-a părut unul dintre jucătorii talentați. Sau oricum mai periculoși. Aici o minge câștigată de ai noștri, să vedem Iacob, Flavius, era Pârvulescu încearcă să treacă aici, să-și facă loc pentru centrare, nu e deloc rea, mingea ajunge în careu, Bush urmărește, șutul lui Bush! Și în centrarea. Sunt 4-5 jucători ai noștri acolo. Hrezdac cu capul, tot Hrezdac prelungește în spate pentru Roger. Și aici un șut! Trimite în spate pentru fundașul central și orice șansă de a-i surprinde pe jucătorii Corvinului a dispărut. Faul de galben. Atinge mingea înainte. Nu contează, bă. Poate fi... Nu cred, nu că... Îi anulează galben. Și dă roșu. Nu ai cum altfel. Nu ai cum altfel. Noi avem echipe de drept privat care sunt de fapt publice. Știm bine că sunt conduse tot echipe sunt conduse tot de primărie. Dar trebuie să ai un SRL acolo. Ei, haideți să-l vedem pe Roger. Roger, 3 contra 1 aici. Extra. La schimb bună, Lupu! Lupule! Ce l-ai făcut, Lupule? Le-ai băgat Lupu în casă bine de tot, cu 5 minute înainte de final. 3-0 pentru Corvinul Hunedoara în meci de preliminari în Europa League. Fantastic, în fața lui Pax, câștigătoarea Cupei Ungariei, locul secund din Ungaria, o echipă demontată piesă cu piesă de această formație lui Florin Maxim. Da, fii atent că părea gata, că părea pierdută. Primește de la adversarul. Ai zis greșit, 3 contra 1, a fost 4-0. A lor tot cu ai noștri. Pasa asta e proastă, rău, să ne înțelegem. Bă, dacă când e să se așeze bine, vine oricum, vine de la adversar, vine de undeva, a venit Vecei. Vecei care a venit pe bancă. A dat pasă de gol. Lupu cu dublă în Europa, cine s-ar fi gândit în urmă ceva cu... bine. Pe 3 dintre ele le-a marcat în deplasare. Mingea lui Ubing și aici o centrare pe jos. Încă o dată Lupu! 4-0! Lupu! Absolut magnific! Nu e nicio glumă. E 4-0 pentru Corvinul în deplasare în Ungaria. Ar trebui să fie prima știre pe site-ul UEFA, pe lângă, sigur, site-urile din România, în ceea ce privește meciurile din aceste preliminari pentru Europa League. Echipă de Liga a doua. Singura, atenție, singura echipă de Liga a doua din Europa League. Păi nu-i păcat acum, mă, scoate masca. 4-0. Scoate masca, trebuie să apari în fotografiile de pe toate website-urile. Hər vaxtınız xeyir əziz tamaşaçılar, Azərbaycanlı futbol sevərlərin səbirsizliklə gözlədiyi Avrokubok mövsümü nəhayət start götürür və ilk oyuna
İlk oyuna Zirə çıxır. Səfərdə Tiraspolda, Moldovada yerli Şerif komandası ilə üz-üzə gələcək Avropa Liqasının birinci təsnifat mərhələsində. Şerif Arenadan ümumi görüntünü hal-hazırda izləyirsiniz. Zirə tarixində 3-cü dəfə Avrokuboklarda mübarizə aparacaq. Buna qədər bir dəfə Avropa Liqasında ilkin təsnifat mərhələni keçməyi bacarmışdı. O zaman Ayxan Abbasovun çalışdırdığı kollektiv Rəşad Sadıxovun başlığı altında isə komanda ikinci dəfə Avropa səhnəsində gücünü sınayır. İlk təcrübə o qədər uğurlu alınmamışdı. 2 mövsüm öncə Avropa Liqasının ilkin təsnifat mərhələsində Maccabi Tel Aviv ilə maçda məğlubiyyətlə üzləşmişdi. Zirə komandası indi isə Şerif ilə səfər oyunu ilə yeni mövsümə start verir Rəşad Sadıxovun yetirmələri. Topun gerisində İsmail İbrahimlini görürük. Gözlər hakim Alessandro Dudic'də və start fili səsləndi. Oyun başladı. Uğurlar Zirə. Ruan Renato özü irəlilədi topları. Səhmədzadə ilə oynadı. Mərkəzdə Ceyhun Nuriyev. Dərhal sağcına Hadayət Volkov qismət alıb dəstəyi verir. Volkovdan qapı önünə. Raşid Atumi. Şerifin qalkiperi. Topu ələ keçirir. Şimdi korner yerinə yetirilir. Thiago Silva'nın qoruduğu qapısı qarşısında yerlə başladılar. Ayıballar. Qapı qarşısına hava ötürməsi. Uzaq direğin üzərindən top meydana tərk edir. 20 dəqiqə artıq geridə qalıb bu maçda. Hər halda erkən gol vurulmadı. Bunu qeyd edək. Azarkeş var tribunalarda. Onları da qeyd edək. Hal-hazırda Şerifin qapısı arxasında olan tribunada yer alıblar. Ötürməyə gəlir. Cərimə meydançasında başla zərbə və Thiago Silva düzgün mövqeyi seçmişdi burada və çətinlik çəkmədən topu ələ keçirdi. Thiago Silva Zirənin əsas aktividir demək olar. Zirə ötən mövsüm Premier Liqamızda ən az gol buraxan komanda oldu. Ümumiyyətlə müdafiə oyununun çox keyfiyyətli olduğunu qeyd etmək lazımdır Zirədə. Lins uzaqdan cəhdi, çox uğursuz. Özünə inam görür ki, Mateus Lins'da ən yüksək səviyyədədir, amma burada cəhdi uğursuz alındı, top qapının üstündən keçdi. Out atışını indi İlunga Pate yerinə yetirir. Birbaşla cərimə meydançasına göndərilən top. Stefan Akka inamsız oynadı. Akambi zərbəsi. Akka qaydan topda bir zərbə imkan vermək olmaz. Zərbə gəlir. Akambi önünü kəsmək lazımdır. Ruan Renato və bravo. Topu uzaqlaşdırdıq, amma təhlükə davam edir. Hər şey bizim üçün yaxşı bitdi burada. Hər şey yaxşı yekunlaşdı. İlk dəfə bu qədər yaxın gəlməyə imkan verdik Şerif futbolçularına. Pit səsləndi, ikinci isə başladı. Sağcı nahta Qismət Aliyev. Qismət gözlədi. Ceyhun Nuriyevi topla təmin elədi. Nuriyev Musa Qiyabu ilə mübarizə aparır. Ceyhun Nuriyev cərimə meydançasında. Ceyhun Nuriyev ötürməsi. Volkov topa çata bilmədi. Ondan öncə müdafiəçi topu uzaqlaşdırdı. Təhlükəni sovuşdurdu. Çox yaxşı fürsət əldə etmişdi komandamız, amma Ceyhun Nuriyevin ötürməsindən sonra top Volkova çatmadı. İşarə verildi. Zərbə gəldi və canlı sətdən qayıtdı. Daha bir zərbə cəhdi. Rikaşet, Raşid Akambi və Thiago Silva inamlıdır. Çox güman ki, bax bu epizodda 50 oyun şübhəsi yaranmışdı hakimlərdə. Rüstəm Mədzadənin top əlinə sanki dəymişdi, amma əli bədəninə bitişik vəziyyətdə idi. Və indi Peter Ademo. Təhlükəli gəlir Şerif. Ademo sürəti yıxdı, dayandı. Ruan Renato büdrədi. Zərbə ötürməyə çevrildi bu. Raşid Akambi, Ayyub Allaş. Ruan Renato önündədir. Allaşdan cərimə meydançasına başla zərbə. Qeyri deyil. Və offside. Offside qeydi alındı. Cedric Badolo uzaq güncə zərbəsi. Çox təhlükəli idi. Çox təhlükəli idi. Hər şey bizim üçün yaxşı bitdi. Yenə də bu dəqiqələrdə Şerifin üstünlüyü artıq ciddi şəkildə ifadə olunur, görünür meydanda. Hələ ki qapçılar bu maçda. İşlər o qədər çox olmasa belə. Burada Acağacılı büdrədi. Təhlükəli ola bilər Şerifin hücumu. Acağacılı topu qazana bilmədi. Cedric Badolo. Badolo'nun zərbəsi və Thiago Silva. Thiago Silva Zirəni qoldan xilas edir. Bu oyunda
Qapısı istiqamətdə endirilən ən təhlükəli zərbə idi bu. Cedric Badol oldu bu zərbə müəllifi. Çox sürətli şəkildə əks hücuma çıxdı Şerif futbolçuları. Yekunda Hacı Ağacılı'nın bir büdrəməsi, bir sürüşməsi belə bir təhlükəli epizodun yaranmasına səbəb oldu. Əla fürsət, Salif Suma. Suma çəkdi sol ayağına. Suma büdrədi, qalxdı. Junior Martin zərbəsi alınmadı. Volkov! Gol! Zirə hesabı açır 88-ci dəqiqədə. David Volkov! Zirəyə qayıdan Gürcüstanlı forvard. Bu mövsüm Avrokuboklarda komandalarımızın ilk golunun müəllifi olur. David Volkov, Junior Martins'ın bu uğursuz zərbəsindən sonra önünə düşən topu çox yaxşı dəyərləndirdi və uzaq güncə dəqiq zərbə ilə hesabı açdı. Çox böyük qüvvə ilə gəliblər cərimə meydançamıza. Özürmə gəlir. Başla zərbə qeyri, dəqiq. Son 2 dəqiqə. Burada da bir qədər 10-15 saniyə qazanacaq. Thiago Silva vaxtı aparacaq və buna da tam haqqı da çatır. Martins də elə ilk oyununda, ilk dəqiqələrində qol hücumunda iştirak etdi. Qol ötürməsə əlbəttə ki, onun aktivinə yazılmayacaq, amma hər halda biz bunu xatırlayacaq. Zirə qələbə ilə yeni Avrokubok mövsümündə start verir. Şerif kimi komandanın səfərdə 1-0 hesabı ilə məğlubiyyətə uğradır. İlk oyunda ilk qələbəsini əldə edir. Zirə son dəqiqələrdə 87-ci dəqiqədə David Volkov'un vurduğu yeganə qol sayəsində Na uvodu v novo sezono v prvi tekmi kvalifikacij za Evropsko ligo poraz v Plovdivu proti Botevu 1-2. Tekma, v kateri se je ekipa junaško bojevala v težkih razmerah proti kakovostnemu nasprotniku in v vročem ozračju stadiona v Plovdivu, je imela kar precej zanimivih trenutkov. Domačini so povedli že z prve priložnosti, ko je v 9. minuti mrežo zatresel Udžah. Maribor se je preudarno in pametno vrnil in do konca prvega polčasa z odlično igro prevladoval. Izenačenje je uspelo Širvisu, potem pa ob zaključku prvega polčasa še nekaj dobrih priložnosti za vodstvo, ki so ostale neizkoriščene. Poškodba Sudanija pa je povzročila, da je v drugem polčasu zaigral Bögreb, ki je imel tudi sjajno priložnost za vodstvo, toda iz oči v oči z domačim vratarjem zatresel vratnico. Kazen je sledila ob koncu tekme, ko je rezervist Ilijev poskrbel za minimalno prednost Bolgarov. Povratna tekma bo naslednji teden v četrtek 15:08 v Ljudskem vrtu. Vsekako nismo zadovoljni z rezultatom, da je nasprotnik zahteven, smo vedeli že od žreba. Če ni noben vedel, verjel, sem jaz to vedel in tudi smo se tudi tako pripravili in mislim, da smo odgovorili dobro. Dejstvo je, da nasprotnik zdaj dvakrat, mi zadeli enkrat, imeli smo situacijo, ampak enostavno, da bi bili po takšni tekmi zadovoljni, nismo. Zato, ker smo izgubili, ne želimo biti mi samo všečni, ampak želimo biti uspešni in tukaj je zelo pomembno, da to premeljemo v glavi. Ampak pot, v katero smo šli v Evropo, glede na to, da je prva uradna, je v vsakem primeru smer tista ta prava.
dober nasprotnik, evropski nasprotnik, ki pa je premagljiv in mi se to zavedamo in gremo v naslednji četrtek s to mentaliteto. Sigurno se veselimo Ljudskega vrta in verjamemo, da bo podpora iz tribun nek faktor, ki nam bo pomagal. Więc proces tworzenia tej drużyny jest na pewno ciekawy. Na razie 2 razy eliminacje do Ligi Konferencji, 2 razy pierwsza. Daleki wrzut Jarocha. Popatrzmy na tę walkę o górną piłkę. Składa się tam do strzału i zdobywa od razu błyskawicznie gola. Ten, który tak dobrze czuje się przy właśnie takich odbitych piłkach, Igor Sapała! Piłki od razu przyjęcie, prawa noga, idealnie odbita piłka od słupka i zespołów dla kibiców, dla telewidzów i także przede wszystkim dla niego, bo tutaj w jego głowie, myślę o Sapale, kotłuje się najwięcej myśli, ale decyzja mogła być tylko z obrońcą. Patryk Goguł i to jest gwizdek, który kończy nam pierwszą część spotkania. Igor Sapała, to na razie na niego zwracamy szczególną uwagę, kapitalne uderzenie. Te podania skośne, prostopadłe, krótsze czy dalsze wychodziły Avdiliemu, ale nie akurat dzisiaj w tych wcześniejszych spotkaniach czy w tamtym sezonie. Trochę stracił na pewności siebie zespół rywala w zagraniu. Dzisiaj takich możliwości, jeżeli chodzi o profil zawodnika obok Rodado, tak na dobrą sprawę nie ma, więc musi być więcej takich sytuacji. Być może jak ta odbita piłka Baena! Nie zmieścił tego Angel Baena! Dynamika znowu. Mikules po lewej stronie, zatrzymany przez Wokriego. Wysoko Kolej. Atak teraz na zawodnika Wisły Kraków i Goguł, dobitka Rodado przyblokowana. Moment, piłka w górze i jaka była szansa, jeszcze Kolej! Ratuje się zespół Lapi Rodado! Rodado! Z mojej perspektywy nie wyglądało to jako faul w ataku Angela Rodado. Bramkarz też ucierpiał, więc nic tutaj się złego jeszcze nie. Wiemy, że trochę to trwało po tej bramce, ale teraz kończy się ten powrót.